Cześć, jestem transporterem działającym na terenie Anglii, głównie wzdłuż autostrady A1 i odcinków A1M. Ta historyczna trasa to jeden z najważniejszych korytarzy transportowych w Anglii. Dzięki czemu można tu spotkać niesamowite maszyny. Regularnie stoją z aparatem na wiaduktach, polując na tuningowane ciężarówki, rzadkie malowania firmowe, klasyki oraz transporty ponadgabarytowe. Mój profil to ukłon w stronę kierowców i pięknych zestawów, które każdego dnia napędzają brytyjską gospodarkę. Szerokości i mrugnijcie światłami, jeśli zobaczycie mnie na moście. Pozdrawiam, Tomir. W tygodniu spotuję na wiaduktach, a w weekendy ruszam na zloty ciężarówek. Jeśli nie ma mnie na autostradzie, na pewno znajdziesz mnie na brytyjskich festiwalach, gdzie łapią najlepszy tuning. Pokazy świateł i ryk silników V8. Subskrybuj po pełną dawkę drogowego i zlotowego klimatu.